Luku, 25 fu a mun ya te wi o go stem, gaanlanti e solugu taki idiiwan sama di o go poti den sten e holi denseefi a den weti di gaanlanti poti anga a corona siki di de a ini goontapu ya. A de so taki i á musu fu tapu yu mofu anga yu nosu te yu e go fu poti yu sten. Efu i go anga, enke fa bakaa tongo taki, wan neuskap, ofu yu á go anga neuskap, problema de. I de vrij fu go anga yu neuskap, efu a de so tu taki i ná abi neuskap fu tapu yu mofu anga yu nosu, problema de. Leti so i mag fu go poti yu sten. Te yu go na a peesi fu go sten, dan te u taampu a baka makandii e wakiti fu di fu u beurt doo fu u go a ini a stemlokaal, i mu solugu taki i taampu 1,5 meter baka a sama di i taampu. A sama di taampu a i baka soseefi mu solugu taki a á taampu mana kon a i, ma a mu taampu 1,5 meter go a yu baka. Efu a de so taki i go fu go poti yu sten, da yu tapu yu mofu anga yu nosu anga wan neuskap, so enke fa wi sabi, den sama fu a stembureau o akisi i fi i puu a mond- of neuskap fi i, so den sa si taki na a sama di tyai a ID kaita kon de fu kon poti en sten, na a sama de de ape tuutuu. Baka te den si taki, okei, na a sama ya di de tapu a ID kaita ya fu kon poti en sten, ne en de ape tuutuu, da i mag wei yu neuskap baka. Efu a de so taki i fii kolusu, yu e kosokoso, yu e fii pikinso siki tapu a dei fu a stem, dan gaanlanti e akisi yu taki yu wei wan neuskap. Dati wani taki den sama di siki, e kosokoso, abi pikinso kolusu, te yu e go poti yu stem, yu musu wei wan neuskap. Ala den taa sama di á siki, i mag go sondoo neuskap, efu i wani yu e wei neuskap, ma den taa sama ná de, a á musu taki den taa sama wei neuskap, ma soso den sama di siki, e kosokoso, den de verplicht wel fu go anga wan neuskap.